Бу гириим остуоруйата биллэн турар бу кэнники оҕус гириимнэр гириим диэммин өйдөөтүм. Урукку эрдэтээҥҥи былыргы гириимнэр мин иһин балачча кырдьаҕас артыыстартан көрөн хаалбытым. Урут оҥоһуллар гириимнэр хаалара били сорохтор кини тимир буолар этэ, сорох гириимнэр төгүрүк буолаллар этэ. Бу Михаил Михайлович кэнники тоҕуһунус сылларга биэрбит буолуохтаах. Онон бу, бу ол хаҕанааҕы. Биллэн турар Михаил Михайлович Неустроев 1905 сылларыгар Москваҕа Щепкин аатынан театральнай училищеҕа сахалары хомуйан национальнай студия тэрийэн үөрэппиттэр эбит. Онно кини хапсыһан, онно киирэн, онно үөрэнэн артыыс идэтин баҕалаабыт киһи буоллаҕа дии. Курстарын ууһуран халайааччылара Ленинскэй бириэмийэ лауреата, Советскай Союз народнай артыыската, Художественнай бириэмийэ, ону таһынан Сталинскай бириэмийэ хас да төгүллээх лауреата Вера Николаевна Пашенная диэн кинилэр курстарын халайааччытынан буолбут. Кинилэр үөрэммит сылларыгар бу национальнай студия буоланнар кинилэргэ наһаа улахан болҕомтону уурбуттар. Оччотооҕу биллэн турар 50 сыллаахха мантан Дьокуускайтан үөрэнэ баралларыгар киһи барыта үчүгэй бэлэмнээх, үчүгэйдик нууччалыы саҥарар буолбатах эбит. Сүнньүнэн да 10-17 кылааһы бүтэрбит дьоннор эбит. Вот. Манна кими бу Михаил Михайловиһы Хара Миисэ диэн ааттыыллар эбит. Кини хара бараан эбит. Икки Миша баар эбит курска. Биир буолааны Гоголев Миша диэн, кэнники РСФСР уонна Саха сүтүүлээх артыыһа буолан өлбүтэ. Уһуннук үлэлээбитэ театрга Михаил Гоголев диэн ону маҥан үрүҥ Миисэ дииллэр эбит. Бу курс уһэтте киһи буолан бүтэрэн кэлбиттэр 55 сыллаахха, онтон ыла бу Саха театрыгар үлэлээн-хамнаан, саха искусствотыгар, саха театральнай искусствотыгар наһаа улахан суолталаах курс. Кинилэриттэн холобура Россия уонна Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа Федот Федотович Потапов, Саха театрын кылаабынай режиссерын өр кэмнэргэ үлэлээн театры тутан-хабан, тутан, ууһуран өттүн барытын быһааран олорон кэлбит эмиэ уһулуччулаах киһи. Биллэн турар, манна бу курска үөрэммит дьоннор РСФСР үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыската Александра Иванова, РСФСР уонна Саха РСФСР үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыската Анна Ивановна Кузьмина, Татьяна Мыреева Саха Республикатын үтүөлээх артыыската уонна туохтаан үрдээх тэтиэнэх, үрдээх темпераменнаах операҕа кытталлаабыт Саха Республикатын үтүөлээх артыыската Аксинья Кирилловна Адамова эмиэ ити курска үөрэммитэ. Манна саха бастакы улахан киинэтигэр Наһаа бастакы буолбатах, бастакы киинэбит биллэн турар «Следы на снегу» диэн Петр Решетников уһуллубут киинэтэ этэ. Онтон «Третья ракета» диэн киинэ уһуллубута ити биэһин сыллар бүтүктэргэ, алтан сылларга. Онно үтүөлээх Саха Республикатын үтүөлээх бу кэлин Өлүөн эрэннинэ Саха Республикатын народнай артыыһын аатын иҥэриллибит Спартак Федотов Петрович Федотов оонньообута бу киинэҕэ. Онон бу курстан элбэх араас хайысхаҕа бэйэлэрин ааттарын-суолларын хаалларбыт дьоннор. Холобура, Михаил Михайлович Неустроев наһаа уһуннук артыыстаабатах. Мин холобура 68 сыллаахха кэлэрбэр кини үлэлээбэт этэ. Үлэлээбэт этэ. Хара Миса барбытар ааттаа дииллэр этэ. Улаата били Михаил Михайлов ааттыыллар эбит. Кини ол культпросвет училищеҕа преподавателли барбыт эбит. Мин ыраахтан көрөр этим, а так уонна үрдээх тэтиэнэх киһи этэ. Хойукка сааһыран да баран сүүрэ биирдэ эмэтэ уулуссаҕа көрөр этим сүүрэ сылдьарын. Вот уонна манна театрга кэлэн теннистиир этэ, били репетиция күнүһүн испитээкил буолбат кэмигэр. Вообще театрга үгүстэр теннис сиэн баран өлбүт, өлбүт дьоннор, особенно эр дьоннор. Кыргыттартан, дьахталлартан биир-икки киһи эмиэ дайбаһан көрөр этэ да, дьахталларга элбэх киһи оонньообот этэ. Вот. Щепкин аатынан театральнай училищеҕа бастакы сахалар сахалартан бастакы студия учууталларын кытта түспүт хаартыскалара. Манна Михаил Михайлович бу үөһэ турар. Бу кинилэр ууһуран халайааччылара Пашенная бу аллара олорор, бу Дейкун Лидия Ивановна буолар. Уонна манна барылар биирдии-биирдии аатаатахха бу искусствоҕа, театральнай искусствоҕа чуолаан наһаа элбэх суолталаах дьыаланы суолу-ииһи хаалларбыт дьоннор диэн этэбин. Бу холобура таас ыскаапка бастакы Щепкиннэртэн кинилэр ааттарыгар ананан турбут ыскаап. Бу холобура үөһэ ол туох турар хрустальнай утах иһэр арыгы, кыһыл арыгы иһэр. Бу буоллаҕына Вера Николаевна Пашенная кинилэр уус-уран салайааччылара бэйэтин студенткатыгар Александра Дмитриевна Ивановаҕа оччолорго үөрэнэ сырыттаҕына кинини Саня Иванова диэн ааттыыллар эбит. Киниэхэ биэрбит атахтаах этэ диэбитэ, атаҕа тостон хаалбыта диэбитэ. Ол иһин атаҕа тостубутун кэннэ мастерскойга илдьэн ааллараммын бу бэйэтэ турарын курдук оҥотторон илдьэ сылдьабын. Уонна бүтэһик кэлин өлүөн иннинэ манна музейга эйиэхэ хаалларабын диэн биэрбитэ. Ол ол буоллаҕына эмиэ ити киниэхэ үөрэммит дьоннор биэрбиттэрэ ол Вера Николаевна Пашенная пудреницатын корпуһа. Бу кинилэр үөрэнэн бүтэн баран кэлэллэригэр хас да испиктээкили аҕалбыттар эбит, манна оонньообуттар. Бэйэлэрин курстара, кинилэр дипломнай үлэлэрэ Александр Николаевич Островскай Хаарчааната, нуучалыы Снегурочката, ону таһынан Шекспир Ромео Джульетта, бу Павленко диэн сэбиэскэй суруйааччы Дьол, нуучалыта счастье диэн айымньытын маны таһынан түгэххэ на дне түөрт испиктээкиллээх бүтэрбиттэр Щепкин училищены. Вот. Бу аллара ити кыргыттар уонна бу Малай театр 125 сыллаах үбүлүөйүгэр маннык значок таххыбыт эбит, ону хас биирдиэлэригэр маннык баар эбит үһү. Ону бу биир значогу бу миэхэ маннык музейгар уура сырыт диэннэр биэрбиттэрэ. Ол аллара ол суумка оҕото били бытаххай баҕайыкай хоруоҥканан киэргэтиилээх бу буоллаҕына Лидия Ивановна Дейкун диэн кинилэр саамай кырдьаҕас саастаах учууталлара бэлэхтээбит суумката.